Ragazzi 200 stile libero. Davide Bizzotto, Antares, 1:58,28, davanti a Bidoggia, 2:00,16.